күтәрер, кемнәрдер хәле шулар, төшеп биеп китәр. Әйҙәгеҙ әле үҙебеҙҙекен йырлап бейеп ишеттерәләр. Ярай етәргә йоҡладым. Иртәгә көнө алдылар. Көтөү ҡыуалар әйләнеп ҡайтышайыҡ китер. Ой, төрлө көннәрсе бейегәндә, әллә бейеп алайыҡ инде. Әҙерәк хужаның күңеле булһын инде. Йырлап һалып ултырмайым бит. Әйҙәгеҙ бөгөн йырлап бейеп күңел асайыҡ. Беҙ бит буш аяҡтан онотмаҫтар ара. Әйҙә, килеп китәйек. Стәрлетамаҡ ул Өфөнән ҙурлығы буйынса икенсе урында тора һәм Стәрлетамаҡ ул төрлө ресурстар буйынса, аҡса яғынан да, финанс яғынан да, ижади яҡтан да һәм төрлө яҡтарҙан да бик бай үҫешкән ҡала бит инде. Шуның өсөн ошо ҙур байрам әлбиттә ошо ҙур ҡалала үтергә тейеш. Исеменә килгәндә Ашҡаҙар таңдары ул, Ашҡаҙар белеп тораһығыҙ, Стәрлетамаҡ районында ағып ята һәм Ошо Ашҡаҙар таңдары исемле байрам, әлбиттә, ошо матур Ашҡаҙар буйында үтергә тейеш. Ошондай масштабта үткәрелгән ғөмүмән башҡорт фольклоры байрамы юҡ. Шуның өсөн әйтеп үтергә кәрәк, был байрамдың маҡсаттары бик күп һәм ҙур. Ул беҙҙең башҡорт фольклорын ғына түгел, халыҡ ижадын үҫтереүҙә бик ҙур ролен уйнай. Коллективтарға килгәндә, әлбиттә, коллективтар бына 2 йыл ваҡыт араһында әҙерләнәләр. Бына элекке ҡатнашҡан коллективтар үҙҙәренең хаталарын беләләр. Унан һуң белеп торабыҙ бит инде, мастер-класстар үтә, семинарҙар үтә. Шул семинарҙа беҙҙең жюри ағзалары, специалисттар бик матур итеп аңлата. Һәм режиссура яғынан, сценарий яғынан да, костюмдар яғынан, инструменттар яғынан да улар үҙҙәренең яңылышлыҡтарын күрәләр һәм аңлап, киләсәктә әлбиттә ошо хаталарҙы юҡ итеп, матур итеп әҙерләнәләр. Бүләкләрен дә алып киләләр бит. Аттан дигәннәрегезме? Айдан дигәннәрегезме? Һабан туйдан итә дип бүләк әзерләдегезме? Безнең көлгеләребезнең эше бетмәгән бит әле. Нишләп болай? Йөрәгез, егетләр, иртәгә тиклем вакыт бар әле. Өлгерәбез без, кызлар. Шулай бит? Карагыз әле, өзеп бетми һөлгеләрне. Кызлар, егетләр, туктагыз әле. Безнең бит Фатима еңгәебез бар. Ул бит элек бик оста һөлге сигүче булган диләр. Егетләр, барыгыз да алып килегез Фатима еңгәйне. Кызлар, әле Фатима еңгәй дигән сүз башны матур бабалай. Әйе, ал, өйрәтсен әле. Кызлар, юл бирегез, юл, юл. Исән алып килеп беттеңме, Фатима еңгәй? Хаттарда арыслар. Күреп беттем. Фатима еңгәй. Әүкәйем. Җиде безнең авылда иң оста һөлге сигүче диләр. Ә без яшьләргә дә ошо һөлге сигү сигү серләренә өйрәтмәкме микән безне? Эй, өйрәтмәгән кайда кадәр өйрәтәм, өйрәтәм, өйрәтәм. Менә без бәләкәй чакта әсәйләребез, өләсәйләребез һөлге һукканда без такмаклай торган идек. Һөлге һуган, һөлге һуган, һөлге һуган ахмакка, кызыл башлы һөлгеләрем булһын. Бәхет шатлыкка. Ай, афарин булдырдыгыз бит, булдырдыгыз. Инде безнең йөрегән йолаһы кебек күпте күргән, күпте китергән. Ә менә һөлге белән бәйле берәр уен бармы? Булмаймы? Бар. Уйнай торган бер уен бар. Ул уенның исеме һөлге башы тотышлы дип атала. Әйе. Менә шулай бер егетне куялар да уртага һөлге тоттыралар. Көй барышлай калганда түгәрәк буйлап басалар да көйгә биеп китәләр. Көй туктагач инде һөлгенең башына эләктереп өлгерергә кирәк. Аңладыгызмы? Ә өлгермәгән кешегә инде яза бирелә, егетләр әзер. Менә анда бик бик матур бер һава калган бит. Илүзә торып калган бит. Илүзәгә нидә яза беләбез? Әллә биетәбезме, әллә йырлатабызмы? Әйдә йырлаһын әле безне. Матур итеп Йырлаһын. Ай, афарин, күзләрегезгә тимәһен, үзләрегезгә бигрәк тә матур балалар инде. Фатима еңгәй, Әү. ә һөлгегә бәйле нинди йолалар бар тагы? Эй, картлык шатлык түгел инде ул. Йолаларыбыҙҙың иң матурын һөйләмәгәнмен бит. Һөйләп китәйем әле. Кияүгә сығаһы ҡыҙға аҡ юл һалғандар бит өлгөнән элегерәк. Аңарға аҡ бәхеттәр теләгәндәр. Кил әле, кил әле, ҡыҙҡайым. Менә аҡ һөлгөңә йәйе. Теләк теләр булғандар. Эй, яҙмыш, Хоҙайым, мин баҡҡан балаға мәрхәмәтле бул. Уны йыраҡ эштәрҙән, алама эштәрҙән, алама кешеләрҙән йыраҡ тот. Ҡураһы мал белән тулы булһын, итәге бала белән тулы булһын, тиеп, шулай иленә һөлгө бәйләр булғандар. Һәм шул һөлгө ҡыҙҙың бирнәһендә иң төп урынды алған. Әйҙә, үт, балам. Менә шулай. Күрҙегеҙме? Һөлгөләр. Ҡыҙҙар, егеттәр, был бит бигерәк матур йола булған, шулай бит? Күрҙегеҙме? Һөлгөлә аҡ, аҡ ҡына эҙҙәр ҡалды. Менә был баланың да донъяла аҡ ҡына эҙҙәре ҡалһын. Аҡ ҡына эҙҙәрен аҡ бәхеттәргә илтһен. Шулай бит? Минең һандығымда күбәләйме анда? Әйҙәгеҙ әле, егеттәр, әҙ генә мында күсерәйек әле һандығымды. Хазиналарымды күрһәтәйем бер килгәс. Әйҙә, Фатима еңгәй. Эсе тулы хазина һандығымды. Кейәүгә сығаһы ҡыҙ иң беренсе ҡәйнәһенә һөлгө сиккән, матур иттереп ҡыҙыл башлы һөлгөләр. Ҡәйнә һөлгөһө. Ҡәйнә һөлгөһө. Ҡәйнә һөлгөһө. Әйе. Кейәү һөлгөһө. Кейәү, кейәү. Иң ҡәҙерле ҡунаҡҡа һөлгө. Әйе. Күгәрсенле һөлгө. Аллы гөллө һөлгө. Аллы гөллө һөлгө. Күрҙегеҙме инде? Мин һеҙгә матур-матур һөлгөләремде биреп бөтөрҙөм дә, ә һеҙ миңә үҙегеҙ берәр һөлгө тураһында йыр йырлап күрһәтмәҫһегеҙ. Иртәгә булаһы һабантуйға минең дә бүләгем бар. Иң ҡәҙерле, иң өлкән һабантуйҙа ҡатнашҡан кешегә минең иң матур һөлгөм. Иң өлкән кешегә булһын әле тием. Әйе, иң өлкән кешегә. Әйҙәгеҙ әле, ҡыҙҙар. Өлкән кешегә була. Әйҙәгеҙ әле. Ә, ҡыҙҙар кемдәргә? Ә минеке, минеке. Иң матур бейеүсегә. Ай, апа. Иң матур бейеүсегә. Ә минеке, минеке иң шәп йүгереүсегә. Иң шәп йүгереүсегә. Тағы кемдек? Әйҙәгеҙ әле. Иң уңған киленгә. Афарин. Ә минеке иң шәп сүлмәк баҫыусыға. Минеке атта сабыусыға. Ә минеке иң матур көрәшсегә. Афарин. Ә минеке, бына минеке. Бағалаған бесегә. Шула бәйләп ҡуяйым әле шунда. Бына егеттәр, ҡыҙҙар. Һабантуйға бүләктәр ҙә әҙер булып бөттө. Улай булғас, иртәгә байрамға тыныс күңел менән барырға була. Шулай ҡайтарып ҡуйығыҙ. Импровизация. Ҡобайыр. Батыр ҡайҙа ул? Батыр ҡайтыр, батыр ҡайтыр, ҡатын көтөр, әсә һөйөр, балам ҡайҙа, балам ҡайҙа? Дошмандарҙы ҡырып бөткән. Яуҙа үҙен йәлләмәгән. Ҡанын түккән илен һаҡлар өсөн. Ерем өсөн, башҡорт илем өсөн. Батыр, ҡайҙаһың? Әсәм көтәлер. Яуҙа дошмандарҙы ҡырам. Ҡатын көтәлер. Башҡаҙар таңдары уҙғарыла башлағандан бирлеге беҙҙең ҡалала башҡорт фольклор коллективтары тыуа башланы, нығый башланы, үҫә башланы. Беренсе, мына 2006 йылда беренсе байрамға беҙ Ҡомартҡы фольклор төркөмөн әҙерләгәйнек. Алар материал яҡтан да бик нисек түбәнерәк мохтажлыҡ кисерәләр ине. Шул байрамға ҡатнашыу форсатынан файҙаланып, алар костюмдар тектереп, шул байрамда ҡатнашыу һөҙөмтәһе булып, автобуста бүләк иттеләр коллективҡа. Гран-при яулап алғас, ҡала хакимиәте етәксе ул ваҡытта Спартак Галиевич аҡса бүлеп, яңынан костюмдар тектерҙек 600 меңгә. Икенсе байрамға, мына быйылғы байрамға ул коллектив гран-при яулап алғас ҡатнаша алмай положение буйынса. Шуның өсөн тағын бер беҙ ситтә ҡала алманыҡ ул эштән. Үҙебеҙ ҙә шундай байрам ойошторғас, тағын бер фольклор төркөм ойошторҙоҡ. 2 йыл буйы педагогия, мына Стәрлетамаҡ дәүләт педагогия академияһында аларҙың етәкселәренә ҙур рәхмәт, беҙгә ҡаршы килмәнеләр, фатихаларын биреп, аларҙың базаһында матур ғына бер Йөрәктау тигән фольклор төркөмө ойошторҙоҡ. Бөтә республикала, минеңсә, шулайыраҡ хәл тора. Фольклор буйынса эшләүселәр аҙыраҡ. Аның, может быть, теге ырсалап әйткәндә, спрос аҙыраҡ булынған. Мына шул хәлде үҙгәртеү өсөн мына шундай фестивалдәр кәрәк. Фольклор буйынса белгестәр кәрәк, но алар уҡып сыҡҡас, алар эш урыны булырға тейеш, алар эшләргә тейештәр. Thank you. булманы. Йә булмаһа бер үҙебеҙҙең Хәйбулла байығына бер басып алған булайыҡ. Килеп сығамы, юҡмы? Ҡайҙа ҡоҙалар? Ҡайҙадыр миңә? Йырлағына тиһәң мин йырлайым, берҙе генә түгел икене, йырламаҫ та инем мин икене, ҡоҙаларым бигерәк һөйкөмлө. Шама шарифкая тигәне, айы ҡалалай, кис аҡшам һыҙыҡап ҡала, ябылмай шул аһау гөлкәйем. Уҙаған ғына ғүмер, ҡалған хәтер. Һатып алам тиһәң дә, табылмай шул нурлы йөҙкәйем. Йә, йәштәр, балалар, һеҙ көй күтәрмәһәгеҙ